Mister Philip, cana la luɔyɛ, so many time la luɔyɛ raan at one. Kä mi la luɔyɛ ji̱ at one. Duundɛ la ji̱ ji̱n la car mi naan la la di. Ko mi ki ni car, you think that ɛn ɣöö ji̱n ɛ tɛk mi ku depend ni jɛ. Mi nani lari, I will play it bi liŋ na gɔaa. Kä bɛ play ni gua̱m tɔt, ca bi wä alɔŋ. Kä lat yɛ kɛ kui̱ bä tiɛw. Mi luni, mi lat yɛ kui̱ bä tiɛw bä. And then go̱o̱ri tɛm bä loc thin. But mi wac loc walɛ guɛy jɛ, I don't think ɛn bi nyɔl loc anymore. Ko raan mi ŋi̱th mi yɛ di paŋ, yɛ di paŋ puc. Ɛnɔ. Bɛ play, bi raan bɛ liŋ. Awal haja ŋän dee kɔn ner kɔn gaar diaal ti kɔn ni liɛŋ ni thuŋ nuɔrä kiɛ nuɔrä diaal. Kathɛn yɛ kɔn gaar Bentiu kiɛ nuɔrä Bentiu. Cieŋ gua̱r ŋän ti yɛ. Ley mi ca cɔl kuëth mi na thuɔth thin bi na yɛ wä köör. Kɛ ley a cɔl lɛbɛ. Wä bi na nyieny tuɔk yɛ kuëth. Bia dum cäkä. Bia yɛ wä köör. Jɛn ɛ köör ɛ go̱o̱r ni mɔ ma kan ni tɛɛr kä Bentiu wä köör ŋa̱diɛn. Tiey kɔn ji̱ Bentiu köör go̱o̱rɛ. Ma kan ni tɛɛr kä Bentiu wä ɛ köör ŋa̱diɛn. Ɛ köör mi bul juɔc. Kiɛ köör mi te ram mac dhɔl jɔw ma ka juɔc bulä. Ko kɔn kuan wä thilɛ köör ma dee köör bita 97 ma dee rɛy leny. Kä thilɛ köör ma dee bita sena 2013 ma dee leny nyɔn ɛ leny. Okay, kä luɔyɛ kä ji̱ ŋuath ti yɛn tɔ. La didiɛr mi yɔal kɛ 97. Ɛn ko̱r mi yɛn ɔ, ɛ luɔn yɛn kä jalap, bia kulɛ bi nyieny kɛ nuɔri Bentiu, kɛ la wu, nyieny ni yɛn kɛ nuɔri Bentiu, kɛ yio̱w di kɔn la nyieny kɔn ji̱ Bentiu. Ɛm bä thi̱i̱ni ji̱n yɛn ɔ. Especial bä wayɛ lar a wän yɛn bä, dee lar ɛn wu kɛ dɔŋ cä community cɛ jɛ rɔ lai. Wän tha̱a̱ŋkun kä jalap, ɛ ba mäc wä nuŋ kä jalap. Kɛn ɛ ko̱n la nyieny kɔn ji̱ Bentiu kɛ kui̱ yio̱o̱ni ti te yio̱w muni. Thaban ni ɣöö ji̱n ci wä kä raan ɛmɛ. Ɛmɛ kua puɔr bɛn ni jɛ ɛ nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ ji̱ Bentiu. Ɛn ɣöö bi wä kä raan bi rɔɔd wä jiɛ dier mi yual kɛ damai kɛ bi rɔɔd wä jiɛ alai. Kua pɛr bɛn ni jɛ ɛ nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ Bentiu wä kɛn. Thaban, 1997. Wä ni yɛn nɛy ti kɔn la wä cia community nuɔri cia jɛ ŋäth. Kɛ wɛy nan ruac raan kɛ jɛ. Not even dier mi yual kɛ community nan bi thin as wul. Wä ni yɛn kä jalap kɛ tiak mä la wä mi yia tur nɛ rɛy Bentiu puc. Ma cuɔr ji̱ Bentiu yuɔrɛ kɛ joyɛ jɛ. Mä dee thi̱n ji̱n wuɔr kä biɛ bɛ loc nɛ gɔaa. Mɔ cia kumɛ tuɔ̱k kä Bentiu wä. Ɛ ken raan wä kä jalap. Bä duŋ jäŋä bä kulɛ bä ben thi̱n. Mɔ cia mëë tuɔ̱k kä Bentiu wä bia wee Bentiu wä nan. Ɛ bia jɛ tuɔ̱k ni kɛ kɛn county ni Bentiu. Ɛ bia kɛ käp. Ɛ ken raan wä kä jalap ɔ. Ɛ go̱o̱rɛ jɛ ni wä bia bɛ explain nɛ gɔaa bia la̱r wee nuɔrä ba liŋ wee nuɔrä. Kɛ kui̱ ŋɔaani la ruac raan la jɛn ɛ ŋäc ɛ ŋɔa. But cɛ kui̱ ŋɔaani dee cɛ yɛ la kuɛ liŋ. Ban ran nyɔk wä thi̱n. Ko̱ri diaal te cɛn a tɛr. Kä te bɛy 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 kɛ kɔn guath na kɔn diaal. Ɛ jɛn dan nanɛ nyɛl mi. Ma bɛy kɛ kɔn la wi̱nikä. Ma kukɛ bɛy kɛ kɔn kɛ ji̱ raan ji̱n ɛn ɔ lat yɛ mɔ jɛn ɣöö bɛy ko̱ri yɛ ŋäc. Kɛ mi wi̱i̱ ram mi dɔ̱ŋ, mi wi̱i̱ ram mi dɔ̱ŋ ɛn ko̱r ji̱n ci luäŋ ni jɛ. Ram mi la luäŋ ko̱r yɛ wä kä ram mi dɔ̱ŋ. Mɔ bä la̱r ji̱ wuɔ̱r gaat duëël ɛn yɛn ɔ. Ɛnɔ thaban buli kɔn in ca a la̱a̱c mi dɔ̱ŋ ca go̱rɛ kɛn in ɣöö ba nööŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bul dee kuɔc ɛ jɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ la̱r ɛ ji̱ ji̱n wuɔ̱r gaat duëël ɛ ciɛk mi wi̱i̱ kä ram mi dɔ̱ŋ luäŋ in ko̱r ɛ puɔc. Kä duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa ni jɛn ɣöö banɛ tal car yɛ ruac nan la ɣöö bia wec buli bia jɛ ga̱r ŋa̱r tɛkɛ buɔl mi kee wä kä jalap during jalap. Kä tɛkɛ Bol mä la ɣöö during jäŋ ɛ bä kinɛ wä kä ja̱ŋ. Thaban yɛn nɛy ti kɔn la wiakä nɛy ti kɔŋ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia rɔ̱dun bɛ la̱t nuɔ̱ɔ̱ri ɛ gɔaa peacefully. Ba yɛ kulɛ liŋɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi naan ɛ ŋäc ŋɔaa. Kɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäc ŋɔaa. Nɛn lɔw nuɔ̱ɔ̱ri nyieeny kɛ naath ɛn tämɛ. Wäkɛ kä ja̱ŋ. Ba ni naan in go̱o̱rkɛ ja̱ŋ ɛ dee wä näk ni rɔ̱diɛn ba wä käp ɛ kɛn. And then bikɛ loc ni lueeni kiɛn. Bä lät ni ram a yi̱t ma jalap yɛ kɔc mëë ka̱pɔ kä yɛ wä luaarɛ yɛ na jiɔɔni nuɔ̱ɔ̱ri yakä bi mëë näk ɔ. Bä laarɛ gɔaa ni wä bi na diɛn la thuɔ̱k. La tëëkɛ cɛr ka diɛn. Kä cuɔ Gatluak. Dee ma yuɔk cɔl cuɔ jiɔn nɛ bɛrɛ. Wɛdɛ fi na ba dhorun kulɛ wɛdɛ. Ma nɛ kui̱ ŋuani Gatluak dee ma ithad inan ŋa̱ckɛ jɛ bätiw inan thilɛ ram ma yiɛŋ jɛ bätiw. Meni kɔn ɛn wur mɛ Gatluak dee ma ithad ka̱a̱c meni. Duundɛ ɣöö ba wee tɛ Gatluak te lua̱ŋ ko̱r. Wur mi yɔalɛ Gatluak dee ma ram kɛl. Ɛn ɣöö Gatluakni ba kɛ ŋa̱c i̱ Gatluakni dhɔr yɔal kɛ bä ti wä ŋa̱c ɛ ko̱r kɛn. Ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ wur mi yɔal ɛ Gatluak Damac. Kä Gatluak Damac kenɛ mi wä kä Jalap. Ɛ bɛ rɔɔdɛ ko̱ Jalap kɛ ɣöö ba kulɛ moc mäc. Mi la li̱iŋ jɛ tɛ mi la wa Gatluakni diaal ɛ ŋɛ̈ny kɛ yiëë ta̱th. Bekɛ raar kɛ ciöt wur mi yɔal ɛ Gatluak Damac. Wuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in lat ikɛ nyin gan. Cikɛ nyin wuni, wur mi ji̱. Cɛ kɛ lat. Wur mi ji̱ cɛ kɛ dee luäŋ ɛ lat. Ji̱n cu ja bi wä nyin ni gan ti kɔn la ŋa̱r ɛn ɛ tuleni gan. Kä bikɛ pulei. And then bi na kulɛ jiök gɔw kɛ. Nä kä tuleni ti kɔn la ŋa̱r ɛ gaat kɛ liɛt. Ca kɛ päl ɛn ɛ kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ŋɔakɛ. Ci dee mëë jiɛɛr bi ben ni diɛɛr mi yɔal kɛ yi wä kä maral ti mä yi tuleni ti kɔn ŋa̱r kɛ gaat kɛ liɛt. Ɛ yi kɛ bäl. Ɛ bi bä ruac kɛ nyin tuleni. Ala kɛ la kuec gua̱a̱ bi thi̱n ɔ. Kɔn diaal wan nyieeny kɛ bul. Mëë na wä nyieeny. Ɛn ko̱rɛ jɛn dan dhɔr kɛ li̱w. Ɛ ram mi wee kɔn diaal wan nyieeny kɛ bul no̱o̱ni video de raar. Gat ni wur mi yɔal ɛ Macɔt Dɛŋ mëë na jɛ yɛn ɛ ri kɔn in lapɛ nɛ Kiɛɛr mëë na jɛ wur mi yɔal ɛ Macɔt. Ɛ wur buli. Mëë ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cikɛ bi li̱w kärɛ ɛ ŋa̱th kɛ cäŋ däär in bo̱r. Yɛn ɛ kɔn lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ la kɛ la läth ni rɔɔdu ɣän lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cu jɛ la wur läth ni rɔɔdu kä community bi na jiö tɛkɛ community mä lo̱kä. Ji̱ ram mi nani lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wur mi yɔal ɛ Macɔt Dɛŋ. Nɛy rɛy na̱kɛ ji̱ bä tiɛw puɔ̱c. Macɔt mëë ba wi̱cdɛ ba ɣä ŋa̱th kɛ ji̱ bä tiɛw. Ala kɛ la ŋi̱th dum inan yi jiääk, ŋi̱th dum yɛ jiääk. Macɔt mëë nɛy rɛy na̱kɛ jɛ ji̱ bä tiɛw puɔ̱c. Mëë na jiök gaari in tämɛ bɛ la gua̱dan kä ja̱ŋ ɛ puc. Pa̱a̱t in Gatluak ma jiök mɛ ɛn ɛ baŋ Macɔt puɔ̱nydɛ ram mɔ cia ram mɔ yi del mɔ mɔ diɛn mi dee riet dee liŋ. Mëë na̱kɛ jɛ puc na̱kɛ jɛ ji̱ bä tiɛw. Ci näk yɛn ji̱ lɔɔrä ti kɔn te ji̱ lɔɔrä tin mi ciarädun sell out ciarädun kɔa. Wuɔ̱ɔ̱r ɛŋu la lat ti tɔ̱ kɛn ma. Kä yi la wur mi yi te ni kɛ digin yi te ni kɛ canap yi te ni kɛ anything. History bä tiɛw tɛ ram mi kui̱cɛ. History bä tiɛw tɛ ram mi kui̱cɛ puɔ̱c. Ji̱n bä lat ni duŋ Macɔt mëë ni Macɔt ɛŋu. Päl nyin bä tiɛw kɔn i̱ bä lat ni duŋ Macɔt. Thaban cia bi wä kä Jalap. Bia na bi jiök kɔn ɛ buɔ̱m kɔ. Yɛn nɛy di kɔn tɔ̱ enemy ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö tɛkɛ bul lät ci tɔ̱ enemy ni nuɔ̱ɔ̱ri kä will never even be enemy ni nuɔ̱ɔ̱ri. Duundɛ yɛn buli kɔn la lapɛ enemy ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä the name bia share. Pal gua̱n lɔɔr na la wee ya buli ya bap. The name bia share. Kä name in ciarkɛ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛn ni gat ben tiɛw mi ci rɔɔdɛ wä jɛn ɛ duŋ wi̱ni mi ɛ la wä ciɛ nhɔk bi cäŋ ɛ wi̱ni ciɛ wur buli. Kɛ ɣöö gɔlan kä ben tiɛw kɛn litdɛ. Ɛ wei ben tiɛw mɛ cɔal kɛ ben tiɛw mɛ ɛn iran wɛ wä cieŋ thi̱n. Ɛ rɛy buli tɛkɛ wun te tɔ̱ wuni ben tiɛw. Te yi wä cieŋ thi̱n ala wä cieŋ kä thi̱n. Ca kuɛn mini nyieekiɛn mini ŋunikiɛn. Ɛ yɛ ji̱n wuɔ̱ɔ̱r. Wuɔ̱ɔ̱r gat maar ti kɔn la̱tdi. Ti la̱tdi. Lar kɛ wur mi ŋi̱th dee yɛ tëk. Thaban jiök bi lat ni wur mi yɔal ɛ ma cɔt dɛɛŋ cɛ mat kɛ wur in diɛn thok duël bä tiɛw mëë lar ɛ jɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ti ti ciɛ nɛy rɛy banɛ support mëë ba wi̱cdɛ ba ŋa̱a̱p. Ɛ wur in diɛn ni cia mëë cia kulɛ wä lar. Yɛn nɛy ti kɔn kuɛ ja̱ŋ kuɛ support. Wur mi yɔal ɛ ma cɔt dɛɛŋ ɛ ŋa mɛ yi mat kɛ jɛ kɛ ji̱ bä tiɛw. Ɛn ɛ decision ɛ mëëdan i̱ bi raar kɛ jɛ la gat bän tiɛw cɛ lar ɛn ɣöö bän tiɛw. Ci ji̱ kɛ yiëë dee mɛ mat kɛ ja̱ŋ mɛ näk ni naath. Wuɔ̱ɔ̱r ɛŋu la lar raan mi yi moc jɛn a gaarɛ. Cɛ ji̱n inan ku wiee kuɛ nɛ bul kuɛ divided. Lar jɛ tɛ buli tɔ nuɔ tɛ yi tɔ diɛl buli. Ŋut a bä ti kɛ decision mi deri lar bä kä community nuɔrä. Kɔn ji̱n kä ruaru nɛ bul puɔ̱nydɛ kuɛ da̱a̱n däär. Lar jɛ tɛ nɛ ruac kɛ bul kä yi kɛ diɛl buli. Min ɛn ji̱n bä ti mi deri lar kä community nuɔrä. Hala kala mi ŋi̱dhu mi yɛ ŋuɔth la kala la lar jɛ nu ŋi̱dhu yɛ ŋuɔth. Ni yi da̱k ɛ liw. Dhɔr kɛ da̱k. Cuɛ la jɛn bul. Lɛ dan ɛ kual kap ko̱r. Kä bi ko̱r wu loc. Ɛn bul mɔ kenɛ mɛ da̱k ɔ ciɛ nɛ wä la bi gɔn kayä. Bul mëë la yieth na kɛ jalap. Ɛn ɛ kual decision kual ɛ kuany ɛ wur mi yɔal kɛ Riek Machar. Ɛ yɛn ɛ bia wuth kui̱ nam kɛ ɣöö nyiec naath. Kua kuany kɛ ɣöö di̱i̱ni ca kuany kɛ ɣöö ci ca bi yi̱ bi li̱w. Min ca kulɛ bä naŋ walɛ la ɣöö Riek Machar a ram a jiök. Kɛ bul mëëdan mëë yakä jiök yɛn wee bia jiɛn kui̱ ɛmɛ la ɣöö nyiec na kɛ jalap thi̱n ɛ wia kui̱ nam ɛmi. Ko dak ni kɔn ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛn buɔl iŋäc thuɔ̱k cɛ la ruac ɛ thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ. Riek Machar mëë jiön a wiaa kui̱ mi ciɛ ɣöö ci na bi li̱w, ci cap ci bi li̱w. Kɛ mi cɔal ɛ crossfire. Kɛ ɣöö la nyi̱n a jalap. Lat ikɛ riet tɔ̱ ŋäc history puc. Cäŋ ɛmɔ ya ku woc yɛn diɛɛr mi yual kɛ nyim piny du diaal ŋäc history bet bän ti ɛ puc. Ko ɛn i̱ gua̱a̱m mi guic kɛ jɛ ram inan i̱ ŋäc ŋɔam mi guic jɛ la wä bi cap bi li̱w thi̱n bɛ kɛ jiök wiaa kui̱ inan i̱ mɔ thäp. Cuɔ̱nɛ ŋa̱cnä kä dhɔran a Akobo. Mëë ya ka̱p ko̱r ɛ ja̱ŋ mëëdan cap kɔn diaal yuɔk kɛ ɣöth ɛ gaat kɔn kɛn diaal. Dhɔl in tɛ̈rɛ ko̱r kɛn yuɔ capkiɛn yuɔ kɔc ɣöth kɛn yuɔ naŋ ni kui̱ yiër mi wä kui̱ buny. Wu kulɛ luny ala ɣöö ba ko̱r jäŋä ba kulɛ bä tɛɛrɛ kɛn. Ruac kɛ mä lat i̱ puc wur mä yal kɛ wuɔr ɛ puc. Ci ruac ni ram mä kui̱ mi lat ɛ puc. Kɔ ji̱n ni tɛɛri kuäär mä yi̱t ɛmɛ luäŋ. Kuäär mä läti division thi̱n. Kuäär mä la ɣöö lat i̱ mä la ɣöö mä ya dee lat raan thi̱n. Kuäär mä yi̱t ɛmɛ luäŋ kɛ ɣöö ɛn kuäär in go̱o̱ri. Kat wec gua̱a̱r ciɛ dee mɛ jek. Kuäär la luäŋ ɛ wur mi te kel mä kɛl. Ba kulɛ muŋ ni ɛ kä. Kuäär luäŋ ɛ wur mi tekɛ riet dee kɛl mi rɔɔd kap thi̱n bɛ rɔɔd kap thi̱n. Ɛn ji̱n kac wanɛ, bi kac wanɛ, bi kac wanɛ, bi kac wanɛ. Thilɛ gua̱a̱ yi kac thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö nɛ rɛy buli puɔ̱nydɛ dääk i̱ yɛ, lar yɛ tɛ buli tɔ̱ dieel rɛy buli. Ala kɛ la ti kɔn la lar kɛ gaat ciɛ ti dee lar ma. Ci na diaal joc. Ɛ jɛn dhɔr ɛ yut ɔ kɛ daak. Kä mëë ya nyɔn a ka̱p ɛ Bentiu ɛ bul. Mɛn guɛc ni ɛ dhɔmɛn ɛ dan thil ram mɛ a yɔŋ. A wuɔr, I don't think bɛ lɛ play in right du kɛn lidɛ. Dun I will take it out. I will take it out. Bɛ kam ni raar biɛ nɛ la wee ci, you will never even delete it. Mi wa thuɔ̱ŋ ruac mɛ ci bi delete. A ji̱ la rɛɛ rier kɛl ma wanɛ. A thilɛ wur mi nhɔk wei. Mi la ku wei la kuecɛ betray kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Liŋ ni gɔaa rier mi yɛn ɔ. Thilɛ ram mi nhɔk wei. Kä wei ala wee bɛ kɔak kä ram mi dɔ̱ŋ ala wee bɛ nɛn kɔŋ bɛ wee no̱o̱ŋ ba na bɛ näk kɛn. It open. Ɛ twice. Kä during Bashir yɛ tuɔɔk. Kä during wur mi yɔl ɛ Salva yɛ tuɔɔk. Liŋ ni gɔaa ni yɛn ɔ. Ji̱ bä tiɛw. Thuk duël i̱ bä tiɛw. Thilɛ thuk duël mi yi gatdɛ ni mëë jiɛɛn. Ala wee bɛ mac bɛ wee go̱r kä ram mi dɔ̱ŋ. Thaban biɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö thuk duël ti kɔ̱ŋ kä Bätiw cikɛ la wek. Kɛ ɣöö wekdiɛn ci ɣöö ji̱ Bätiw ba nään rɔ̱diɛn. Thilɛ thuk duël mi yi mëë jiɛn kä Bätiw kɔn thuk duël i̱ Bätiw ti kɔn kä mëë wä kä Jalap ɛ ba mac ɛ ba wä nööŋ kä Jalap kä kä mëë wä kä Ja̱ŋ ɛ ba daw ɛ ba wä nööŋ kä Ja̱ŋ. Thaban biɛ ŋäth in thuk duël ti yɛn tɔ yikɛ la wek. Liŋ ni gɔaa ni yɛn ɔ. Thuk duël ni yɛn tɔ yikɛ la wek. Kɛ thuk duël imɔ wek. A jiɛn la wä rɔɔdɛ wä luäk kä ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn i̱ thuk duël mi mɔ wek. Luäk rɔɔdɛ kä ram mi dɔ̱ŋ. Kä mi yiëë jiɛ gat buli ti kɔn yi tɔ̱ wek. Ken kanɛ mi desire kɛn ni wä bi wä kä Jalap kä kanɛ mi desire ni wä bi wä kä Ja̱ŋ until now mi tanɛ diɛɛr mi yual kɛ movement ni nan kuanɛ ti thi̱n. Ɛ ruac nan la di ji̱n wuɔ̱r, ji̱n wuɔ̱r gat duël. Nɛ kuäär mi nan in go̱o̱ri la wee ji̱n ɛ tɛk mi dee ka̱m ji̱. Go̱o̱ri ɛ kɛ Ja̱ŋ ci ɛ go̱o̱r kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ please, ca yi bi nyɔk luɔc duun ɣä nyinku la ŋäcni la diɛn. Kä nyinku ba kɛ documented. Ko̱o̱m Bätiw yi jiɛn kä däär ɛn rɛy buli ala ɣöö lar jɛ tɛ buli tɔ diël. Thaban ɛn Bätiw ɛ ɣöö biɛ bɛ nyɔk dääk biɛ tuɔth diɛɛr mi yual kɛ tuɔthni. Ɛn ɛ yɛn ɔ cɛ dee mi kään kä ji̱ ko̱o̱m ŋi̱th ram ɔ ala ɣöö dääk ni nɛn gua̱a̱r nan dap kɛ yɛ thi̱n. Ɛ tɛk nɛy rɛ kuɔ̱mɛ naath te yi tɔ nɛy ri kɔn in dap kɛn gua̱a̱r nan dap kɛ yɛ thi̱n. Mëni ɣöö thilɛ mɔ bi jakä ɣöö bi kään thilɛ mɔ yi bi lar rɛy tekädu. Duundɛ ɣöö nyinku ti kɔn in latdi. Wurɛ Bätiw nanɛ kuäär in ba nööŋ ji̱ Kiir. Mi wa ka̱m ji̱ Kiir alɛn u thalɛn ca yɛ dee mɛ ga̱. Duundɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bakɔ yi juuc kɛɛl kɛ Kiir. No matter what. Buli nan tɛ wuni buli te yi cuɔ̱ŋ ni kä day 1 kä December 15 in nakɛ ni naath. Doesn't matter ba kuɛn na one, two, three. Pala kac ti kɔn ba bä lar ɛ wur nan ɛ kɔn buli ba kɔn ɛ run. Ala kɛ la tɛ wur buli mi yi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi dee wee ba na puc. Kä yɛn ŋuan ni nɛy kɔn in la ɣöö raan ka̱n dap kɛɛl ɛ lap ca dap ɛ la ɣöö. Cɛ rɛ ma dap ɛ kɛɛl kɛ kɛɛl mɛ ya dee mɛ lar. Wur tɛ wur mɛ ruac jiön a ɛ kɔn bulä kɔn ba kɔn. Ala kɛ la. Ala kɛ la ɛn in an dee lar ɛ wur mɛ wun wä rɛ puc. Bul tɛkä 16 kɔn tëë kɔn i̱ lar kɛ ɛ wur mi yɔal kɛ Elijah Lomoro. Kanɛ kuɛn jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Duundɛ ɣöö yuɔk kulɛ jakä ɣöö ba Bulaany Cuulä ɛ tɛkɛ community ɛ tɛkɛ dit yɔal kɛ kɔn ti te la ɣöö te tɔ te yi tɔ hostile kɛnɛ kɔn. Thaban ni na nɛ way of Bulaany Cuulä ba community ba Bulaany Cuul. 16 county ni kɔn mëë a wee kuanɛ kɛ enemy ni kɔn. Wä tha̱a̱ŋ in cɔl ɛ kɛn cikɛ la hostile. Kɛ ɣöö kɛn ɛ muɔcɛ ni kɔŋ ɛ muɔcɛ kɛ ma jialɛ kɛn. Please, wuri nani ŋäc mi latkɛ. A jɛ ŋäcɛ. Wuri nani bekɛ dir mi yual kɛ ŋi̱th dɛ mi nani ni la ɣöö. Cɛ rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ gua̱r ini. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ community bɛ yua̱c rɛy rini. Cɛ ji̱n wur mi yual kɛ Philip Wuɔr Gatduel. Wurɛ bän ti wunan. Bän ti wunan. Tɛkɛ nɛy ti luɔth kɛ ni jɛ kɛ dignity dɛ. Ɛn ɣöö wei mi cual kɛ wei bän ti yɛw. Ci dee mi wä kä Jalap kä yi dee mi wä kä Ja̱ŋ. Mɛ ruac naathɛ. Kua respect ni jɛ dir mi yual kɛ state inan. Ɛ respect to state inan. Dee raan derɛ rɔɔdɛ canɛ guɔ̱ŋ. Mi tɛ mi ca gɔ̱a̱r thi̱n mɔ state of Unity State. But ji̱ ram mi nan la ɣöö ni state i̱ yiɛ respect. No name of state i̱ yiɛ respect. Please. Guɛyɛ jɛ. Nyin ku bikɛ nyuɔn. Bikɛ nyuɔn kä Bentiw. Kä bikɛ nyuɔn ni rɛy, ni cäriku bikɛ nyuɔn. A jɛ ruany in go̱o̱ri dee bi la̱r ji̱n ɛn gɔaa ni yɛn ɔ. Ɛn luɔc raan at one, ca raan loc twice. Ma yɛ wee luɔc ji̱ twice. Ɛ ma yi bɛ raar kɛ kac. Buli wa̱a̱ ti tɛkɛ wun te la ɣöö cä cieŋ kɛɛl kɛ. Mi ci raan rɔɔdɛ disrespect, mi ni ɣän bä ram mi yɛn ɔ ya ca yɛ bi respect. Mi raan mi ŋurɛ ni kä dignity dɛ la ɣöö wun nuɔrä. Ma cieŋ bi na wä jɔɔk ɔ ca yɛ dee mi disrespect kä lapdä. Because kɛ nɛy rɛy cieŋ kɛɛl kɛ. But ji̱ ram inan ku ba liöön ɛ kac. Kɔn thiecni rɔɔdu. During jalap. Kɛ ŋa̱ni tëëdɛ wa mäc wä nööŋ kä jalap ɛ ba nuɔ̱ri ba bɛ terrorize kɛ kɛ. During jäŋä kɛ ŋa̱ni ti yi wä kä ja̱ŋ ɛn tämɛ. Thilɛ buɔ̱m mi diri wä nööŋ kä ɣöö wi̱i̱ kä a̱a̱du. Mi kin na mëë luäŋ kɛ mäc. A ji̱ la̱t ɛma wanɛ wur mi yɔal kɛ wuɔr. Nɛ wur nɛ thaban history ca bi lɛ lan ni jɛ. A jɛ pa̱a̱l ɛn wanɛ thaban history bɛ rɔɔdɔ ŋa̱c run. Thilɛ history mä la wu mä ŋa̱c kɛ. Kä tɛ nɛ tɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Te la kua explain ni jɛ. Duundɛ ɣöö kac inan in la di. Wurɛ gat wee gua̱a̱r ja̱ŋ inan. Bia jiɛn kɛɛl ɛ yɛ no matter what. Ja̱ŋ inan yɛn nɛy kɔn in kac, kac raan kac la ɣöö bɛ community nuɔ̱ɔ̱rä bɛ da̱a̱k ni däär. Bɛ buɔ̱m mɔ la ɣöö ci tëë jɛ wëë kä jalap wëë kä ja̱ŋ. Ɛ yi tëë jɛ bɛ lar. Buɔ̱mdu larɛ kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Larɛ gua̱a̱n te buɔ̱mdu tɛ thi̱n. Ji̱n la bi wur mi ti ɛ ga̱a̱r ti ni ɛ ga̱a̱r ram bä kɛl. Kä yɛ la̱t ma wanɛ wun wär mi nan ka ga̱r. Nɛn do̱ny inan la do̱ny kɛ naath cɛ go̱r ni bɛ practice thaban nɛ duŋ community kädɛ. Kanɛ ga̱r but cɛ go̱r ni bɛ practice mä wa wä la̱r. Nɛn ni kɔn in ca mi cɔal kɛ USB. Ɛ ca puɔm kɛn. Ŋuan ni kɔn ka ga̱r kɛ. But they still liŋ kɛ mi yɔal kɛ USB kɛn. Ŋuɛni diaal kɔn la nɛni la do̱ny ɛ ɣöö culture mä ya dam ni kɛ ca kɛ dap thi̱n kä USB. Mëni dhɔɔl ti kɔn in ka̱r raan ka̱n ɛ ga̱r ŋa̱ckɛ yɛn do̱ny inan ɛ kɛn. Ci bi kulɛ wur mi yɛ ji̱. Kac inan, Mister War. Supporter iku. They will ba i̱ drive kä kacɛ kɛn. Ba ji̱ la̱th kä kacɛ kɛn. Thaban ram mi ci lɛ thuɔ. A jɛ ram mi na la kui̱ support. Ram mi na ni la lär ji̱ thuɔ. Sometime duɔ̱ɔ̱r mi la ɣöö mi ti kɛ mistaken mi la̱thin. La liɛŋɛ bɛ rɔɔdɛ pal piny. Will never even say anything. Kɛ ɣöö gua̱n thukä duɔ̱ɔ̱r mi ti, mi ca wä liɔm ɛ kac. They will never even say anything. At least mi ca go̱o̱r ni ɣöö bi bä raar ba bi correct kɛn. They will never even comment. They will never even share it. At least mi ci raan ɛ decide ni ɣöö nɛmɛ I will be correct. Ɛ gua̱n thukä ni yɛn ɔ. But mi nani la pek ni ɣöö ci riet mɛ cuth mɛ la ɣöö cuth lɔcdɛ kä rɔadɛ i̱ cuth lɔc nɛn ti kɔŋ ci cuth lɔc community kä. Ɛ bɛ wee yes. Thaban ɛ ram mi yɛn ɔ ŋäthɛ ni rɔɔdɛ ŋäthɛ ni ji̱ cɛ community yɛ ŋäth. Kɛ ɣöö community mɛ biɛ value kɛ nhiam. Thilɛ gua̱a̱m bi wä thi̱n. Mi thilɛ community. A jɛn gua̱a̱r nan dee la̱r ji̱ ji̱n Mister War ni yɛn ɔ. Lɛ ni nyinku bi raar thi̱n. But please ɛn tɔ̱tɔ̱ la bi raar kɛ pin niɛli thi̱n ɔ. Nyothɛ gatdu ŋuɔrɛ la bi gat. Wuri nani ni la ɣöö mi mɔ wuri nani la ɣöö mɔ latdɛ nyin community kä. Ci bi ben raar kɛ pinil mɛ yɛn pinil ɛmɔ. Ŋuɔrɛ ti lɔc garɛ mɛ tëë ji̱. Weni ber mä la ɣöö mi yi wee bi raar ci bi ben raar kɛ arian. Ɛ bi ben raar kɛ arian. Ŋuɔdɛ nɛ yɛn ɔ cär ku ji̱ kɛ cär kɔn dee liŋ ɛ human being. Kä ya jiön raan di rɔr yieen kɛ nɛ tɛ, but make sure that in ɣöö bi la human, you have to ben value yourself. Bi rɔr value. Ɛ kɛn kɔn yuɔth kɛ human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn pinil ɛmɔ, pinil ram mi naan la teni duëlɛ, min ɛ la ɣöö ci bi la nɛ nyin public. Nɛn pinil ɔ ji̱ lath ɔ. Ɛ duŋ ram mi naan la teni duëlɛ, min ɛn dhaandu mɔ nyuuthi mɔ. Thaban ɛ tɔ diaal ɔ go̱o̱ri jɛ nöö mi yi ben raar la nɛ nyin public. Bikɛ correct kɛn diaal. Ba i̱ kulɛ bä ŋäth ɛn ɣöö ɛ nyin public ɛn ti kɔn lat i̱. Thaban ŋi̱thdu mä cɛ lat ni nyin public. Ɛ la ɣöö lat ni nyin gan. Thaban you have to use any mentality. Mi mɔ mentality gan. Ci rɔɔd bi respect wen mi bi raar. Kä lat ni nyin wec. Mi la bi comedian, mi la bi comedian. Lat ni nyin comedian, as long ku ben raar a rian, ku ben raar a ŋu, ba ji̱ ŋa̱c yɛn ɣöö la bi comedian. But mi lat ni nyin wec. Ca pini dakäli, mi la läth ni ɛ ji̱ mbiek, ca go̱r kä community. Thili value ni kɛ community, you did not even value yourself. Ɛmɛ bä witness kä bä la̱r yɛ yɛn gaat ti kɔn ti gaat nuɔrä. Nyin community mi bikɛ bä lar. Either bi bä raar la ɣöö ram mi ŋi̱thdu. Tɛkɛ mi ci stress. Tɛkɛ mi la ɣöö ci jakä ɣöö ci ji̱ pen niɛn. Whenever mi yi bä raar, rial rɔɔdu kä. It doesn't matter ɛ dakäli, ɛmɛ te necktie, ɛmɛ thi necktie. Ko nyin community kä bikɛ address, cikɛ bi address, cierɛ nyin diɛrɛ mi yɔal kɛ, ɛ nyin kuali kä kɛ nyala kuan yu. Ko nɛ wuɔr ga duëël ni tämɛ, mi jiɛ guic kɛ jɛn panilɛ nɛ mɔ. Ɛn ɛmɔ mi nani la ɣöö ci raan ni yɛ bä raar ni diɛr mi yɔal kɛ ciendɛ, and then bɛl ɛ bä lo̱o̱ mi yɔal kɛ trawɛ. Kä jɛn ɛ ŋut ɛ kuɛ nyin wec ɛ kuɛ address ni rɛydiɛn. Ɛn mi bap la̱r ji̱ ti kɔn la dikɛ kac. Kä thaban wec buli mi nan tɛkɛ nɛy dee la ɣöö yɛn kuɛ drugging, kuɛ drug kä te yi tɔkɛn. Especially bɛ dhiat tɛkɛ nɛy dee ŋuan te nɛɛnɛ kua drug kä te yi tɔkɛn. Wec inan is still kua respect. Ɛ county kɛɛl kä diɛɛr mi yual kɛ county dhɔaar in yual kɛ Unity State. Ba dɛn wec inan kuɛ drug in thin. Wuni nɛy di kɔn ma nɛy di bɛ raar ti ŋi̱i̱c kɛ yɛ kɛ mentality mi nan. Ram mi yieen ɔ. Nɛn college ɛ wa̱a̱dɛ kɛn ɛ wä thi̱n. Nɛn ni yual kɛ ESL ɛ wa̱a̱dɛ kɛn ɛ wä thi̱n ram mi yieen ɔ. Kä ɛn jɛn gua̱a̱m yɛn ɔ nɛn go̱o̱r ni ɣöö bä la̱t ni ɛ ji̱. Keep talking. Keep talking. Ŋot ɛ ruacni. Gat community nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Mä tha̱a̱ŋ ŋun mi ya ŋäc ɛ kɛn. Nɛ ram i̱ yië destroy to the maximum. Ɛn wurɛ la tëë Khartoum ëë a la̱th lätdɛ wur mi yɔal kɛ Riek Machar Khartoum cɔal yɛ di. Ciaŋ jiääk puɔ̱nydɛ ɛn ciaŋ jiääk ɛ wa̱a̱dɛ. Mëë kua trust Riek Machar ɛn ɣöö bi mäc bi bä raar kɛ ciötdɛ. Ciɛn jɛn i̱ Riek Machar yɛ betray. Ɛn ciaŋ jiääk gɛy ɛ wa̱a̱dɛ mëë la tëë Khartoum. Ɛ jɛ ram mëë ya la̱th lätdɛ wur mi yɔal ɛ Riek Machar anything mɛ la ɣöö mi ba no̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri bi nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn luäk kɛ jɛ. Bekɛ raar kɛ ciöt wur mi yɔal ɛ ciaŋ jiääk. Community ɛ nyin kä diaal ya kɛ documented. Nɛy di they know what they know ca kɛ documented. Liɛŋɛ yɛn ɛn gɔaa ram mi la ruacni ɛn ca̱r community nyin kä diaal ya kɛ documented. Cu ja yɛn ɛ intelligent ni. Ɛ la ba bi jiöni jiɛ yɛn am intelligent. Community ɛ wa̱a̱dɛ nyin kɛ kä intelligent ni kɛ ya kɛ documented. Nɛ wur mi yɔal ɛ ciaŋ jiääk. Tëë la go̱o̱r.